Nii et tegelikult see film ei ole kindlasti ansambli ajaloofilm, vaid on ikkagi kontsertfilm, mis lähtub sellest praegusest hetkest, kuid lisaks sellel on muidugi ka nendes intervjuudes väga palju tagasi vaateid. Ja ma olen nii üllatanud seda läbi vaadata seda filmi, kui hingestatud lauseid ütlevad inimesed, keda ma aastaid tunnen, ansamblikaaslased Tiit, Jaan, Andres, nad tavaelu lihtsalt ei ahane nii emotsionaalselt kui siin filmis, kamera ees, võib-olla ka kogu selle sündmuse paistele. Ja teades seda filmi algmaterjali, need on siis proovid, kontsert, interviu, mis minu jaoks on täiesti tavaline, olin ma seda tulemust läbivaadatud täiesti jahmunud sellest, kui tiheda kireva mosaiigi on sellest kokku pannud režissöör, keda ma julgen nimetada lausa geniaalseks, see on Tarvo Mölder. Samuti aitsid filmile kaasa toimetaja Kaidi Klein ja tegev produtsent Aleksander Ots. Lugesin hiljuti ühte uudist, huvitavamaid uudist, mida ma kirjusel lukene. See rääkis sellest, kuidas Ameerikas kõige lihtne inimene on osutanud kodus ehitada sellise käsitööraketi ja sõita sellega kosmosesse, et veenduda, kas maa on lapik või mitte. Ja mul kohe tekis sellise paratamatu paralleel rõja alguse rõja loomisega, et samamoodi me tegime sellist käsitööansamblit omamata õigid vahendeid ja teadmisi selleks. Ja sama utoopiline kui selle mehe unistus näha lapikud maan oli meie toorne lootus vaimsest ja füüsilisest vabadusest siin Eestis. Aga ometi maas lapikune ei ole meie oma täide. Ma pean kindlasti ka endale siin kohal tukka pähe raputama, mis seal salata, et ma olen kahjuks kogemata ka kaasa läinud selle meedia lihtsustatud müügiskeemiga, nagu ansambel koosneks ainult kahe esiksuse vastuoludest ja kemplemisest, et need ei ole üldse olulised. Oluline on muusika. Ja ainult kurgus, mis seda filmi vaadates võib tekida, on sellest, et kui mõelda, et mis siis veel oleks võinud olla, kui ka kalender oleks saanud olla meiega seal laval, siis filmis, kuid hoolimata sellest, mul on jäänud mulje kuulajad selle lauele küljeid kontsertiga väga rahul ja meil ei olnudki plaanis ju neid lugusid salvestada. Alguses oli lihtsalt kontsert, Ekspress Meedia puhul siis erakene pakkus välja kontsert filmi lugude katkenditega, millest juba ei saanud keelduda meie varasama koostööpõhja ja hiljem lisandus veel soov anda välja lisa DVD sinna filmi juurde, kus peal oleks terminikliku lood kontsertid nii-öelda bonus trackidena. Ma olin muidugi selles suhtes väga kriitiline ja selge on see, et ükskõik palju proovega ei tee praegu. Me ei saa kõlada enam nii veenvalt kui siis, kui me oleme tegutsevan saamel ja mängisime kokku nii-öelda pidevalt. Kuid nagu ilmuti mulle Jaanus Nõgisist ütles väga õigesti, muide, muusik ei vabata. Selle asemel siis teeriksin opis Jaan Karpi selles samas filmist, et te varsti näete, kes ütlete väga tavala lausis. Me andsime endas kontsertil 100%, kuid muidugi ei ole see enam see sama 100, mis 40 aastat tagasi. Et valitud neid lugusid tervikuna, ma olen kriitiline ja mõtlesin, et kas need kõik ikkagi kannatavad võib-olla vaid paarkümend aastat, et oleks nüüd kuulata ja kritiseerida. Ja kui ma stuudios koos meeskonnaga põhjendasin oma seisukohta just sellega, et selline loominguline nõudlikus sellise enesest kriitikal on muudatud üks asi, mis on taganud rõjale sellise positiivse kuhandi läbi aegade, siis ütles meeskond mulle kooriselt kullames. Nüüd on sul küll juba liiga hilja midagi teha, et seda kuhandit muuta või rikkuda. Teesavast tahes on nagu ta on ja tõepoolest nende nelja tähe vahel on tekkinud selline maag ja selline jõud, et praegu tõesti
ei ole muut kuin tõdeta, et ruja jääb ja elab kauem, kui me ise muudas tänasele filmile. Ruja oli, on ja jääb. Hea vaatamist!